Film Production. Zilonyukile zimhlophe enhlelo sezansi sekhuleka nebesini bizo namandla khuleka unokwatsha lozikhulika kodla lalela ke njengamanje ngihambe ngahamba ngayithela esigodlweni esikhulu ngithe mangifika la ngizongathi ngiphathwa nayikhanda nani kodwa ngithela phezulu kamprofeti ayi dokotela prophet Madondo mkhulu msasaza ngibingelele kakhulu ngiphinde futhi ngibonge ukuthi uphinde ungivakashele kwade kanhlupheko Madondo impilo zamadoda ziyabuya basho njalo abangazi kahle khehlela ngiyabikela kakhulu ya dokotela mangene la ngithi hayi kodwa senkosi lithi saza kanjalo dokotela nakulonyaka ka2024 namhlanje sihlangane sabonana mangifika la esigodlweni ngifika izinto eziningi ngiyabona ukuthi kwade kanhlupheko la sifica imali igayiwe asazi noma ikhubala noma kwezekalana sifica ukuthi kunjeyana kodwa masifika namhlanje mkhulu sibona nendoda esingayazi safisa mkhulu kulonyaka ukuthi usitshele ukuthi kwenzakalani mkhulu yini abantu baphathele yona sibona nje ugolokho esingawazi lonyaka mkhulu dokotela kahle lami angibingele kakhulu ababukele emakhaya ngibingele bonke abantu ababhekele le video namhlanje ngibingele nawo kakhulu umsakazi wami ngithi mina konakele kakhulu bakulonyaka ngoba ngathi mina unyaka nonyaka babokonakala baba ngathi abantu ngathi angisiyo umuntu omani lokumbona njalo manje vela njalo kuma camera kodwa isikhathi engivela ngaso kehla lami ngithi kusuke khona into engiphethe engiphathela abantu abafuna ukuphila labafuna ukuphumelela ikhona ehlezisho mkhulu ukuthi ungazali uhlupheka kodwa ungavumi ukufa ungazali ungavumi uhlupheka mkhulu namhlanje sifuna ukuthi usazi ukuthi yini le siphathele yona sakhumbula eqala wakwakhila imanga waletha ibhodo leimanga elavele lenza imanga namhlanje sibona kunendoda yamasingile wani ndoda mkhulu ukadanga baba ubuye ekhongo ukadanga bambisa kadanga baba ubuye ekhongo imfihlo zakhe ezala ekhaya imisebenzi yakhe la ekhaya bonke mkhulu ozokubona ngamehlo nabantu ababona ngamehlo basebefikile kwade kanhlupheko baba imisebenzi enye indoda lena ngathi uma nginqamula amazi ngase ngifike ngithola ezweni lasekhongo mkhulu ngithi mina emhlabeni wonke ngitshela umuntu ukuthi ngiphosa ithawula umuntu othi mina angisazi ukuthi yini engayenza ngoba ayikho into engayenza futhi ayikho into engayizamanga ngithi mina ungaba na yonke into futhi ungazama imizamo yonke kodwa ungavumi ukufa uhlupheka ungazalwa uhlupheka kodwa ungavumi ukufa uhlupheka nanti engizotshela abantu namhlanje ngithi zala uhlupheka kodwa ungavumi ukufa uhlupheka thatha into yokuphila usaphila emhlabeni thatha into yokuphila usaphila emhlabeni dokotela namhlanje safisa ukuthi usibonise ukuthi ke yini osiphethe ngoba siyazi ukuthi awuvela vele ushilo dokotela mbukela lapho ngasekhaya ubukela lombukiso phanya ushilo dokotela ukuthi akaveli isikhathi esiningi nathi samupha buye simthole ndoda madoda safisa namhlanje usikhombise ukuthi abantu abadala idlozi uhamba nalo lithini namhlanje yini le othi ke kumbukeli namhlanje ufisa ukuthi ayibone ayikubona ukuthi insebenzi isebenza kanjani mkhulu sawuzami nakafiki lapho ngibonga kakhulu isikhathi sakho nokuthi unike ithuba lokuthi ke ngibonisa abalaleli ngibonisa abantu emhlabeni sebehamba umhlaba ngibakhombisa insebenzo ngathi eqaleni ngiphethe umanyavula ngiphethe indoda ephakamisa amadoda ngiphethe indoda ephakamisa abafazi ngifisa ukuthi ngikhuluma into kumuntu othi mina ngingene imimoya ngikhuluma ngomuntu othi mina senginesigulu seminyaka ngikhuluma nomuntu othi mina umuntu umsakazi wami ufike kimi ingane lila iyahlanya mkhulu bayifikile bayopha ngeyiphandla bayopha ngobuhlalo sahamba sayintabeni uma sigashula izinto lezi sishungisela sathola ukuthi izizwe abayifake kuzo bakhona abantu abaphanyisana izinto bathwalisa izinto ngasizona umuntu agijime nento engathi manje idlozi kuye kanti wembeswe izizwe wembese izilwane ngithi mina siyashunqisa siyakhulula izinto ezaboshwa abantu mkhulu ngithi mangabe kunamafindo abophi amabhizinisi lakho uma kunamafindo abophi into zabantu umuntu athi mina mangishisa impepho ekhaya sekuvele konakale kakhulu idlozi lami bathwebula yonke into engithi ngiyayenza ayilungi ngithi mina thatha into yokuphila namhlanje ngisengode kanhlupheka ngithi sondela sisha umhlahlo sikhulume ngesimo sempilo yakho abebahayiza abaphatha imali esandleni bangazi ukuthi benzeni ngapi ngithi mina yonke insebenzo ezasetshenzwa abantu yonke into yasinge phezulu impilo yakho sondela kwade kanhlupheka sondela la ngithi naqaqa khona amafindo phezulu impilo yabantu mkhulu ngibonga ithuba nginika lona ngiyabonga kahle kakhulu ithuba nginika lona ake ngibonise manje insebenzo engakhuluma ngayo enye insebenzo engabayazi abantu ngeke ngaphatha leli bhokisi lami elalenza imhlolo ezimangaliso uma yebo mkhulu kunjani amafido adlule namafido abantu bake bawabona kanti kwakusenani ekhehla lapho kwakusenani ngitshela emhlanje ngimiyeke lo mfana ngimbeka bese ngithethe lo muntu ufethele namhlanje mkhulu ngiphethe baba indoda baba ngiphethe indoda namhlanje uzoyibona igila imhlola ekhehla lapho ngiyangithanda ukuthi ke mina mawubhekela into zami ubhekele kahle kanjalo nophethe icamera
angathi kube khona ukuthi bonakala ukuthi ubona ekithiwe khehla lami ihlala nje kuyona kanjalo khehla lami ekithiwe prophet yo manje lo khehla lami usukhulume ngemali khehla lami wathi ubona imvuthu yemali angikhombisa abantu imali nkulu ukuthi manje isebenza kanjani into qotsha imali ekhaya kakhulu sondela manje sesiyasebenza bukela ngasekhaya umprofeti usenzela imanga khona esigodlweni wathi sekupheka sifuna ibhekele kahle iqhugu lami le ngoba prophet ngingathanda ukuthi bekho umuntu othi hayi prophet angibonanga kahle ngoba siyaqala manje prophet lento ngiyayenza ngiyiphakamisa ngizokhombisa khehla lami ngizokhombisa iqhugu lami ngoba ngifuna bekho umuntu uthi masiyenza athi angibonanga ukhombisa kahle khehla lami funa ukhombisa kahle khehla lami ngifake phambi kwakho angithi ibhekele kahle ngiyibona prophet ngifake kahle ufuna ibhekele kahle khehla lami ngoba imvuthu yemali khehla lami imvuthu yemali khehla lami sibhekele kahle sonke hayi ngikulungile khehla lami ke ngivumeleke iqhugu lami ngivumeleke iqhugu lami ngivule iqhubu lami ngenzima ngaliso zalamadoda wele ngasekhaya injalo nje khehla lami umprofeti esenzela into induku yemali kunjalo nje iqhubu lami ngoba asiphathelene kulonyaka 2024 kunjalo iqhubu lami soyibhekela ngamehlo siyibuke ngoba angifuni izinto lezi ezihamba zikhulunywa abantu mina bethi hayi ngizwa bethi bathi hayi suka kwasho kwacini bhekela kahle ikhehla lami bhekela kahle ikhehla lami la ngoba angifuni ikhehla lami ukuthi masikhuluma ngento sikhuluma into esingayibonanga ngifuna ubhekela kahle umfana ngimthume egijima phezulu ikhehla lami enza imangaliso phambi kwami bebhekile ubani ndoda le bakhithizela bakanakale kakhulu ikhehla lami indoda enkulu hamba nomanyavulo uphakamisa into zabantu so mbamba simphakamise iminyaka sikanje mfana mama bese siminyaka sebesiqala izinto zakhe ikhehla lami khona kusemina abantu bebhekile ikhehla lami ngoba angifuni ukuthi yasinsebenza abantu bangayiboni baba ungazali uhlupheke uthi ungavumi ikhehla lami ukuhlupheka prophet ungazali uhlupheke ungavumi ukuhlupheka prophet ungazali uhlupheke ungavumi ukuhlupheka fona ngiphakamisa abantu babhekile emkhulu njengoba ungazali uhlupheke ungavumi ukuhlupheka ngiyakubiza ngiyakuphakamisa manje ngibiza ngiphakamisa madoda amakhulu ngiyalibiza ngiphakamisa manje ngiphakamisa manje madoda siphambi kwabantu manje siphambi kwamakhamera sithi nanti sikhuluma ngayo nanti sikhuluma ngayo khehla lami nanti sikhuluma ngayo awu kodwa madoda kanti kwenzakalani la kahle kanti kwenzakalani madoda amakhulu abantu bayibhekile nje bayibona abantu bayibona ikhehla lami kanti bayibona ikhehla lami prophet uthuma le ndoda njengamanje baba ngikhuluma nabo ngithi nayi indoda enkulu baba ngiphakamisa namhlanje ngiphakamisa ebhokisini bebhekile abantu okusho ukuthi le mvuthi yemali ilanda imali mkhulu ngisebenza ngathi semali ngisebenza ngathi semali ngifuna iphunga lemali ukuze kudonsa kanti esibiza nemali leba abantu babalekele emhlabeni le nto umuntu ngiyayiphatha ivele iphele ezandleni ngiyahola 30000 kuphela 3 days ukuthi imali ngingasenayo prophet ngiyavuma mina ukuthi unayo imali yokuthi uyakhona ukondla ingane zakho ilale engadla zilale idlile kodwa nginewari ngikhathazekile ngomuntu ongazi ukuthi mayelala emhlabathini zawo usala ingane zakhe zidleni ngithi thatha into yokuphila emhlabeni usaphila into yokuphila beka kahle khehla lami madoda ake ngimdedele ikhehla lami avele enze imkhuba ake ngimdedele ikhehla lami prophet ungabonanga ikhehla lami ngizofuna ibhokisi lami prophet mbukele ngasekhaya ngomlando ubukele khona le video fanya ingofo omlando umprofeti esikhombisa ingcebo ukuthi akufuni ukuthi uziwe phesheya ikhona la eningizimu into engikhuluma ngayo prophet into engikhuluma kubhekela kahle ikhehla ndoda enkulu lento siyenza emhlaba wonke senzela bonke abantu abathi bahluphekile emhlabeni manje ngiphambi kwabantu abafuna ukubona insebenzo namandla akho namhlanje ngizokhuphula ngamadoda amabutho ngizokhuphula ngamadoda omgede amadoda enza imangaliso aphakamisa amadoda namhlanje ngizovusa imizi ngizovusa amabhizinisi abantu abathi mina ngihlulekile mina ngizizamile kodwa ayikho into elungayo bhekela kahle ikhehla lami siphambi kwabantu khona manje bhekela kahle ikhehla lami ungabonanga yini le khehla lami yini le khuluma ngayo yini le enzwa le ndoda yini le enzwa le ndoda ngikhuluma nawe ukuthi yini le enzwa le ndoda baba ungangithini kimi baba yini ongakutshela ngoba ngiyakutshela ngithi lento hayi mthoko baba ngiyakutshela nje mfana nangixwaye khehla lami ungathini ngikhuluma ukuthi ngeke amamenza phezulu mina kwenzeka imangaliso thatha ukuphila thatha into yokuphila baba ngathatha imali nami ukuthi petrol ngafika ngawetha khehla lami mina ngisebenza baba ungacaphula ligcwele baba ngithi ligcwele khehla lami ligcwele baba ligcwele khehla lami yini ongangitshela ngayo khehla lami ngoba ngitshela ukuthi thatha into yokuphila emhlabeni bafowethu mkhulu mawenza lento into engiqondisa kakhulu isimo sakho sashintsha
khona uhleze ngishintsha khehla lami kodwa manje ngizothaka kakhulu uzofika ngathi uyangathi ngathi ungijwayele bese ngiyashintsha khehla lami mkhulu sebenza kanjani lento mkhulu baba lento isemfihlakalweni khehla lami ngifake egazini bisiphila kumuntu bisiphakamisa indoda iye phezulu ibikathi iyahlupheka ihlekwa abantu lento ngithi ngiyekhuphula ngiyiphakamisa ngenza abantu bebhekile asazi ukuthi noma sethi ukhokhovuni noma sethi angazi mkhulu yini ufuna angifuni umuntu mina ose-right ngifuna lokuthi mina ngeke mina sokuyabheda mina into zami ziyashabalala ngifuna umuntu ibili bekade ngiphatha imali impendo zamadoda kodwa manje into zami ziyashabalala ngifuna ukuthi mina ngikuvumile amandla akho angifuni umuntu mina othi mina ngi-right ngifuna ukuthi mina sengihlulekile sengizamile futhi sengikwenzile konke ngithi mina into yokuphila angazi ukuthi sebenza kanjani lento bukela wasekhaya inqophamlando umprofethi impendulo zamadoda Madondo nangi imali zihleli phezu kwayo ubonile ibhokisi nazi imbuthu zemali zalana hayi mkhulu ngifisa ke njengamanje ukhulume nomuntu kunabantu kunomuntu njengamanje obukele video othi mkhulu ngiyayifuna lento ngiyayidinga lento ngiyafisa ukushintsha impilo yami khehla lami yes baba nami ngiyakutshela khehla lami ungalokothi ufuna into esithwalo into ezobhubhisa umndeni wakho ngitshela abantu ngathi uma ngikunika lento angikunika into ezothatha imphefumulo yabantu akuyona into eyingozi no angikunika into ayona into ozothuma uyithatha ukushona umama no kulam ngathi abantu mina uma befuna izinto ezinjalo uma besebenza ngemphefumulo yabantu abanye bathwebula amathuna basebenza insila zabantu emakhaya baphakame kazi abaye baphendula amadlozi abantu ukuthi asebenzele bona ebese uthi amanye amalungu omndeni mayithinta impepha bhubhe angisebenzi ngento enjalo angithwebuli into engithuza abantu mkhulu lapha into engisho uma ufuna into enjalo yegazi kudlula kwamanye amadoda akhona amadoda asebenza ngalezo zinto la mkhulu angisebenzi ngento efuna ukuthi usacrifice noma wenza imhlatshelo uma usuyithathile ngiyaphakamisa nje ikhundla umuntu ahlale esihlalweni ngiyaphakamisa indoda ethi ngihlulekile ngidinga imali emhlabeni ngifuna ukuphila ngithi sondela kwadeda nhlupheke nayo ukuphila ngithi mina thatha into yokuphila emhlabeni angikho basekhaya othi ngihlulekile empelweni zamadoda ngithi thatha nazi into yokuphila uhambe uyophila nomndeni wakho phakamisa amabhizinisi akho wenza into okade uphupha ngayo emhlabeni mkhulu ngithi noma ubani umuntu wesifazane umuntu wesilisa lento uyayithatha only umuntu ona 18 years akasondeli ngifuna umuntu oseqine ekhaya mkhulu ngifuna umuntu othi mina sengikhathele angifuni lothi hayi mina ngisenze right ngifuna ukuthi mina sengikhathele ngithi sondela kumpezi zamadoda uthatha into yokuphila ngikunika inombolo yami khulume nami ufaka imali ebhenkini awudeposit lutho khuluma nami ngqo fika esikoleni sami kodwa ayifaki imali esitolo mkhulu no ufaka imali esitolo ufaka imali ebhenkini khuluma nami makunjalo abaqola lawo baba ngithi khuluma nami ngqo fika esikoleni sami sikunike sikhombisa imangaliso khuluma into oyifunayo sikunike into oyifunayo uyabhuka umfonele umtshela ukuthi into engifuna umprofeti Madondo into engiyifunayo ngithi mina wozisondela uthathe into yokuphila emhlabeni usaphila unomuntu mkhulu obuka le video uthi uyazi kwajo la lihleli khona nomkhulu ngiyayifuna lento mkhulu thina bona mkhulu khehla lami uthi mina ngiyayifuna lento mkhulu ngithi mina ngikunika inombolo usekhaya ngikunika inombolo noma kuthiwa uphesheya ngibona abantu befika besuka from overseas but no bele zamadoda sayifuna lento ngibona namhlanje ngifika uhleli namoshayini ngithi mloyo bakuthiza khona esigodleni ngithi bezofuna ukuphila ngoba lento ayinahlanga ayinakuthi ungumZulu ungumPedi ungumVenda baba ngithi mina base-India bayafika bathathe lento ngoba lento into yokuphila into yomnotho into yompela lento engikhuluma amadoda onke amadoda akhona emhlabeni asebenza insebenzo baba ngihlonipha kakhulu uma usebenza unesiphiwo unento oyiphathisiwe musukulwa ney'nsebenzo zabanye abantu hamba ngobizo lakho hamba ngelokho uNkulunkulu akubize ngakho nedlozi likunikeze khona ungabi nemisebenzi abanye amadoda hlala kulokho kwazi la ekhaya esikwaziyo siyakwazi esingakwazi asikwenzi angakho le ndlela asile nemisebenzi amadoda thatha inombolo yami ukhulume nami efonini 081 855 277 uyangifonela uyangiwhatsappa khuluma kodwa ngiyathanda uma ungifonela ngoba kuyaphithizela kwaThemba asana mwesithi abantu abalali 081 855 277 thatha inombolo ku screen ungifonele le ku screen yona le uyayithatha inombolo yangifonela uyabhuka isikhathi sakho konke nami nomprofeti uMadondo umprofeti umpendo zamadoda ngithi mina impendo zamadoda ziyabuya impendulo yakho eyakulahlekela uma ungasazi uphosa ithawula leyo mpendulo yakho iyabuya mkhulu angisawazi ukulinda sekulendile mkhulu ukuthi ungiqaphulele lapha aphunda ufake ephaketheni akayazi nje aphunda ufake ephaketheni ngakutshela ngathi mawusufika la ekhaya uyayiqaphulela nje ufake ephaketheni baba okulingana isikalo sithandayo mkhulu uhlezi ngiyibuza ukuthi isebenza kanjani into yakho
namanje ngisayibuza mkhulu ukuthi into yakho mkhulu isebenza kanjani sesasiphetha mkhulu imapha amazwi ungawasho nangu ubukele ngasekhaya Yes ba. uyayibuka lento uhleza ayibona futhi lento futhi ngoba ngisho ukuthi nathi yenzeka siyiphethe mkhulu amazwi okugcina owaphetha ngawo namhlanje Angifana nabantu abasekhaya ngikhona nomuntu osinginebhizinisi wayo nginebhizinisi wayo nginomndeni wami uyahlakazeka nginomfazi uyahamba umndeni wami uyahlakazeka abantu bayokithi basezizwane nabo nginomuntu mina othi ekhaya sihlala nezilwane ikhishwa phezulu kwegceke la ekhaya ayikho into ephumelelayo la ekhaya sibayasazi ukuthi siyahlupheka angiboni nomuntu mina othi nginebandla liyaphela angiboni nomfundisi othi no impela zamadoda ngikubonile futhi ngiyozula amandla akho angiboni nomuntu mina othi ngifuna into mina yokubona ngifuna ukubholofitha ngifuna ukuprofeta ngifuna ukubona inkinga zabantu ngithatha into yokuphila emhlabeni lo mungasathathanga lokho emali yokuphila emhlabeni lokho umnotho komcebo bangaba udinga kodwa mhlawumbe uyabona ukuthi ibandla lahlakazeke yabona ibhizinisi lakho liyama-truck akho yawa uyabona amatekisi akho ayaphela uyabona ukuthi yonke imfuyo yakho iyaphela egcekeni thatha into yophila ngikhuluma nomuntu osekhaya othi ngihlulekile ayikho into engayenza nguzame konke sonde thatha inombolo kuskini 081 855 277 Prophet Madondo khulumela umfonele thatha inombolo yami ungifonele ungenzele iWhatsApp ukhulumele ubhuku isikhathi sakho nomprofeti zixake inkingo zonke amafindi ezinto ezaboshwa zonke iy'nsebenzo zamagceke ezaboshwayo sivula yonke into eyathiwa yavalwa emagcekeni onke amathunzi ezinto aboshwa phezu kwempilo yakho sondela senze njalo sivula abantu abaphila impilo emhlabeni thatha into yokuphila emhlabeni usaphila ungavumi ukufa uhlupheka ungazali uhlupheka kodwa ungavumi ukufa uhlupheka mbukela wasekhaya mina ngidele ngeyokosa eyokupheka ingafiki siyacela ukuthi uhlale kuleli khasi ungayindawo utshele nabanye kuningi kuyeza sithi sifika noma ngabe kuphi sibonga kakhulu Ketha lapho ngiyabonga kakhulu